Helo? Helo, cariad. Dwi'n ffono o'r gwaith. Mae newyddion cyffroes gyda fi. Gwych. Beth yw dy newyddion di, cariad? Rhaid I fi fynd I Seland newydd am 3 mis gyda'r gwaith. Beth? Faint o bobl sy'n mynd? Dim ond fi. Pryd wyt ti'n mynd? Y mis Gorffennaf. Ond beth amdana I? Byddi di'n iawn am 3 mis. Beth am y plant? Dwi ddim yn poeni amdani nhw. Byddan nhw'n iawn. Ond siwt byddwn ni'n siarad y ti? Byddai'n gallu siarad â chi drwy'r cyfrifiadur. Wel, byddwn ni'n edrych ymlaen at sgwrs gyda ti bob nos. Byddai'n meddwl amdano chi yn yr haf yng Nghymru, achos bydd hi'n aiaf yn Seland newydd. Un funud. Beth, cariad? Ydy Cymru yn mynd ar daith rygbi I Seland newydd ym mis Gorffennaf? Ydyn nhw? O, angofies I am y rygbi. Wel, falle byddai'n gallu gweld un gêm a byddai'n gallu prynu crysau dion i'r plant. Cofio fi at y crysau dion. Cariad!